Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 4, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA le CDF Mara in mipi menmen an kai. Falam peng ah inn pakhat a kangral. PDF pawl in Mawlai peng ah kem an la. Nanmau khuapi ah ralhrang paruk an thi. Sikphiu peng ah ralsin phur ralhrang pawl bom puan an do ih minung 15 lenglo an thi. Malaysia ah Myanmar rammi 235 telin ramdangmi 770 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNA le CDF Mara in mipi menmen an kai. Chin ramkulh thlanglam Mara ram Ngaphaipi khua ah CNA le a kuthnuai um CDF Mara pawl in mawhsualnak nei lo khuami pali an kai. An hmin pawl cu Pu Sang Chin, Pu Za Cung, Pu Bi Cia le Pu Sa Ṭi pawl tla an si. MDF Mara le CNA CDF Mara kawknak hmun a simi Sawmiu timi hmun ihsin MDF pawl an suah lawngah an kaihmi mi pali pawl cu an thlah ding a si, tiah CNA le a kuthnuai Mara pawl cun an ti. Ziangti san let ding khal kan thei lo, tiah MDF lam khal in an ti ve. Tutiang cu an hren tang hri a si. Lai nunphung dan ten khuami pawl cun vok ting 17 man thawn ngaidam an va dil nain cuih voksa cu puar kek ih an ei hnu khalah an mi kaihmi pawl cu an suah duh cuang lo ti si. MDF ṭantu pawl cu CDF Mara le CNA pawl in thincin nei in an rak kai ṭheu ti si. 2022 ihsin 2025 tiangah CNA le CDF Mara lemnak hrangah vok panga an that zo, tiah thei si. Falam peng ah inn pakhat a kangral. Chin ramkulh Falam peng Lenhai khua ah August ni 30 ni khat zan nazi 9 le minit 30 ah khan nuhmei nu Sansan Vui inn a kang ih zianghman la man loin a kangral thluh, tiah khuami pawl in an sim. Kangmei a suah lai ah inn neitu inn dang ih a rak riah ruangah an tappi ihsin a kang thok kan zum. Inn ih a riah lo laifang ah a inn a kang. A puansin laimi lawng a him, a dang hmuahhmuah cu a kangral thluh. Inn neitu hin fapa pahnih a nei. An unau in CNDF ralkap an si. A upa sawn cu Falam khuapi lak do awknak ah a ke pahnih in hriamhma a ngah. Nauta sawn Salai Hrangkap Lian Thang cu tuikum June thla ni 29 ah khan Taingen do awknak ah a thi. Inntengnu khal a siatsuak ruangah a el a her ngah ih zianghman a ṭuan thei nawn lo. Nu Sansan Vui hrangah khuami pawl in inn an sasak lai ih a tlunkuhnak ding rangva bom a ṭul, tiah khuami pakhat cun a sim. PDF pawl in Mawlai peng ah kem an la. Sakai ramṭhen Mawlai peng Ṭawng Inn ralhrang kem cu mipi ralkap pawl in meithal veikhat hman hmet puak loin an laksak ngah thei, tiah thuthang hram in a sim. August ni 15 ah khan Mawlai peng Ṭhawta khua ih Pyusawṭhi kem an lak ngah hnu ihsin mipi ralkap pawl in Ṭawng Inn ralhrang kem cu suahnak ding onsak in an kharkhum ih September ni 1 zan ihsin ralhrang le Pyusawṭhi pawl in kem an suahsan thluh ruangah meithal veikhat hman hmet puak loin olsam tein kem an la ngah thei. Ṭhawta Pyusawṭhi kem an lak ngah hnu ihsin Ṭawng Inn ralhrang kem cu suahnak ding hmunkhat te an onsak ih a kimvel in an kulh thluh. An kulh ringring men an do man lo. September ni 1 zan ah kem an suahsan. Mahte tlansuak an si ruangah ralthuam cu zianghman an ngah ka zum lo. An ngah le ngah lo khal tutiang kan thei hrih lo. Ralhrang pawl hi zan ih tlan an si ruangah khuilam an pan ti khal kan thei lo. An feh theinak lamzin cu pathum a um. Pakhatnak, Aw Uksu le Napin Uksu lamzin ihsin Kinṭat khua an pan thei. Pahnihnak, Ṭawngdun khua tihna lam ihsin Lawngkawng ralhrang kem ah an pan thei. Pathumnak, Ṭawngdun khua, Ngiaungtapi khua, Ngiaungun khua lamzinpi ihsin Chindwin tiva an rak tan ding ih Mawlai khuapi sung um Khamaya 364, 365, 366 battalion pawl an pan thei. Ka zumdan ahcun a pathumnak lamzin an zawh ka zum. Ziangahtile himi lamzin cu lamzin a nai, motor zinpi a tlang, tiah hmunram um thuthang hram in a sim. Kan dung August ni 15 ah khan Mawlai peng sung ih Pyusawṭhi hotu Epan kaihhruaimi ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Ṭhawta khua Pyusawṭhi kem cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an laksak ngah zo ih Pyusawṭhi hotu Epan telin Pyusawṭhi sungkua mi 190 an kai ngah zo. Natmau khuapi ah ralhrang paruk an thi. Makui ramṭhen Natmau khuapi Hingrat sidawr kiangah mino pawl pawṭa suai in a rak kai rerotu ralhrang le Pyusawhti pawl cu mipi ralkap pawl in an va kap ih mi paruk an thi, tiah Thayet pengkulh Battalion 3 Ngapima Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. September ni 2 zinglam nazi 8 le minit 15 hrawngah khan Natmau khuapi Hingrat sidawr kiangah ralkap ṭuan dingin mawtaw pahnih thawn mino pawl pawṭa suai rerotu ralhrang le Pyusawhti pawl cu bom an puah ih meithal in an kap. Kap hnih do awknak minit 15 hrawng an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin minung paruk an thi. Minung pahnih in hriamhma besia tuk an ngah ih pawṭa suainak ih an hmanmi mawtaw pahnih khal a siat. Do awknak suah lai ah ralhrang lam in mu le mal nei lo ih meithal an kah ciamco ruangah mipi menmen mi pakhat in hriamhma a ngah. Mawtaw thawn an ra ih pawṭa an suai rero lai fangah kutden bom in kan rak puah. Cu hnuah minit 15 hrawng kan kap aw. Khuapi kiangte si ruangah meithal kan la man lo. Ralhrang, Pyusawhti le palik pawl an kom aw ih minung tampi an si. Mawtaw hnih khat an si ih an mawtaw khal a pahnih in a siat. Minung paruk an thi ih minung pahnih in hriamhma besia tuk an tuar. Hriamhma ngah dang khal an tam. Ralhrang dang an rat kan phan ruangah dung kan sip sal. Pawṭa suaitu pawl ah Natmau Pyusawhti hotu Khin Mawng Ṭhi cu a tel lo, a fapa lawng a tel. Tu ahcun Pyusawhti hotu Khin Mawng Ṭhi fapa khal hell ram ah kan kuatsak zo, tiah PDF hotupa cun a sim. Hi raldonak cu Thayet pengkulh Battalion 3, Ngapima Guerrilla Force, Yinanchawng Pakapha, Natmau Pakapha, Minbu pengkulh Pakapha, Chau Revolution Army le Dawdawng Sette Guerrilla Force pawl ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Sikphiu peng ah ration phur ralhrang pawl bom puah in an do ih minung 15 lenglo an thi. Makui ramṭhen Sikphiu peng Pau Sikphiu lamzin ihsin Kapasa 22 lam rak pantu ration phur hmunram nor ralhrang pawl cu nitin bom puah in an rak do ih minung 15 lenglo an thi. An kut kebul pawl cu lamzin sirah an hlon, tiah PDF palai in a sim. August ni 29 ihsin Pau peng Kapasa 24 ihsi ra pok mawtaw 100 lenglo thawn ration phur hmunram nor ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in Pau Sikphiu lamzin tluan ah nitin bom puah in an rak do. Cuih do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 15 lenglo an thi ih hriamhma ngah khal minung 20 lenglo an um. Bom an puahnak pawl ah hriamhma ngah ralhrang pawl ih kut kebul pawl cu lamzin sirah an rak hlon. Ration phur hmunram nor ralhrang pawl hi Pau peng Kapasa 24 ihsin ra pok pawl an si. Pau Sikphiu lamzin ihsin Kapasa 22 an rak pan. An ratnak lamzin tluan ah mipi ralkap pawl in bom an rak kam. Bom an pal ngah vivo ih an tuar na neknek. Kan theih cin ah minung 15 an thi ih minung 20 lenglo in hriamhma an tuar tiin kan thei. Ralhrang pawl in bom an pal ngah rero ruangah lamzin sir hman an ṭum ngam nawn lo. Zunram an thiar hmanah lamzin parah an ti fel aw mai, tiah PDF palai cun sim. Malaysia ah Myanmar rammi 235 telin ramdangmi 770 an kai. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Bukit Bintang ah rammi pawl in an hek ih Malaysia palik in operation an luhcilh. Myanmar rammi 235 telin ramdangmi 770 an kai, tiah Malaysia ih um pawl in an sim. September ni 2 zan nazi 7 hrawngah Malaysia palik in Bukit Bintang operation an luhcilh ih ramdangmi 1600 le rammi 864 an cek. Bangladesh 396, Myanmar 235, Nepal 72, India 58, Indonesia 19 le document felfai ten nei lo ramdangmi pawl an kai. Bukit Bintang area sungah dan loin ramdangmi tampi an um ti ih heknak a um ruangah operation luhcilh an si. Rawl dawr ih hnaṭuan Myanmar mi tampi an kai, Chinmi pawl khal an tel. Bukit Bintang kiangkap ih ramdangmi pawl an rat ṭheunak rawl dawr pawl, bazar pawl le lamzin kilkawm khal an lut thluh, innsung khal an lut, tiah Malaysia ih um Chinmi pakhat cun sim. Hi hmuah cu zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.